والسلام على رسوله الكريم وآله وصحبه أجمعين. وبعد، أيها الإخوة، نحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. N be Ala tentu subhana, Mansoo meŋ jarita ka tentu. N be kiisoo niŋ neemoo daani na Ala bulu subhanahu wa ta'ala. A si a jiindi n na kuntiyo kaŋ meŋ keta Muhammad Abdallahi dimma, aniŋ a la sahaabaalu, aniŋ a la bundunkewolu, aniŋ moo wo moo dimbulata tundoo nooma, fo janniŋ yawmal qiyaama luŋo. Wo bee koolaa ka baadiŋ jamaa senimaalu kontoŋ misilimeyaa kontondiroo la, meŋ mu arijana dunkewolu la kontondiroo ti, ka a fo i ye ko, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka ali bisimilla ali la diina kacaa la, meŋ ka naa ali ye bankoo la tele bumbaa to, GRTS. Lookuŋ wo lookuŋ ɲiŋ ɲoŋ waatoo la, meŋ ka a tobendi ka naati, wo le mu n na karamoo ti, n na alifaa ti, Al-Sheikh Kebu Ogo Cham, الله يحفظه وجميع مشايخنا. Bii fanaŋ Ala subhanahu wa ta'ala la noo kaŋ, a la semboo, a la hinoo kaŋ, a ye Sheikho julita bulu subhana, ka naati, ka naa ka continue aniŋ baadiŋolu si continue a la kacaa ɲiŋ na, inshallah. Nte feŋ ke la doroŋ saayiŋ fo ka microphone dii Sheikho la, aniŋ baadiŋolu si ɲoo kontoŋ, inshallah. Bismillah, Sheikh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، صلى الله عليه وسلم. نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. N baadiŋolu, ŋa Ala tentu subhana, ate meŋ jarita ka tentu. N be salli la kiilaa ma, kiisoo niŋ neemoo be meŋ ye, aniŋ a la dimbaalu, aniŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaanoo ma fo janniŋ yawmal qiyaama. Wo bee koolaa ka ali kontoŋ misilimeyaa kontondiroo la, meŋ keta arijana dunkewolu la kontondiroo ti. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Wo bee koolaa ka ali bisimilla ali la diina programoo la, meŋ ye a loŋ ko a ka naa ali ye tele buŋo to, meŋ keta GRTS, bankoo bee la telewisoŋo. N be Ala daani la subhanahu wa ta'ala, a si n niŋ ali so mantaa beŋo la duniyaa ka taa yawmal qiyaama. Amin. N be duwaa la n na ɲaatonkoolu ye, Alamaa Ala ye i tanka, a ye i faasaa. Allahumma amin. N be duwaa la Gambiyankoolu bee ye, Alamaa Ala ye ali tanka, a ye ali faasaa. Allahumma amin. Kayiroo meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, Alamaa Ala ye a yiriwandi. Allahumma amin. Alamaa Ala ye n niŋ ali tanka fitinoo la. Amin. Wo, bisimilla, n be ali bisimilla la programoo la. Baraka baake, Sheikh. I la ɲiŋ kontondi ɲiŋ ma, Alamaa Ala ye i niŋ so mantaa beŋo la. Amin, ya Rabbi. Sheikh, ko ntelu ta ka a ke ɲaameŋ doroŋ, janniŋ kacaa ka dati, ŋa kacaa kuŋo fo baadiŋolu ye. I si a je ko i si a kalamuta ko bii Sheikho bi naa diyaamu la fannaa meŋ na, wo be ke la ɲiŋ fannaa le ti. Wo kamma la bii fanaŋ Ala ye n so mantaa beŋo la ka bundaa doo tomboŋ, ka bo bundaa kumbaariŋolu doo kiliŋ kono, ka naati puru kacaa si deŋ wo fannaa ɲiŋ na. Ŋa a loŋ ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, Ala subhanahu wa ta'ala biriŋ a tomboŋ ɲiŋ mantoolu ye, a ye a kii, a maŋ a tu jee wo ɲaama. A ye kafuɲoolu tomboŋ a ye, mennu keta kafuɲoo seneŋolu ti. I keta kafuɲoolu ti meŋ ye a loŋ ko i fisamantiyaata ka tambi kafuɲoolu bee la. Wo le mu a la sahaabaalu ti. Biriŋ a ye i tomboŋ fanaŋ, a ye fisamantiyaa dii i bee la. Bari wo kaŋ fanaŋ, a ye i selindi ɲoo kaŋ fanaŋ fisamanteyaa la. Wo kamma la n lafita puru ka bii ka kacaa ɲiŋ kafuɲoolu kono kiliŋ na, a la fisamanteyaa la. Wo leŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, biriŋ a bota meŋ ye a nooto saayiŋ, wo le mu Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda. Ka kacaa jumaa le mu Abubakar Siddiq ti, aniŋ muŋ ne fisamanteyaa kuulu bi jee a ye mennu soto, fo hani fo atelu tambita ka tambi ɲiŋ sahaaba toomaalu bee la, inshallah. Wo le mu n na kacaa kuŋo ti, Sheikh. Barka, Sheikh Ismail. Naam. Alamaa Ala ye i joo joo ɲimmaa la. Amin, amin. Kacaa fanaŋ mantaa benta. Alhamdulillah. Ka walaa daa tomboŋ a ye meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Masha Allah. Sheikh, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Ala ye a tomboŋ ne ka bo hadamadiŋ kundaa to. Masha Allah. Aniŋ jinna kundaa to. Tombondiroo le. A ye a tomboŋ ne. Allahu akbar. A ye a tomboŋ ɲaameŋ, wo sila kiliŋo, naam, a naata taaɲoolu fanaŋ tomboŋ a ye. Masha Allah. Because a ye a sasi dookuwo la meŋ ye a loŋ ko a warata. Baake. A ye moo doolu fanaŋ tomboŋ meŋ ye a loŋ ko wolu le be tara la kiilaa sallallahu alayhi wa sallam daa la. Wo le ye a tinna mantaa beŋ baa le mu. Baake. Ala azza wa jalla a ye moo bulandi Kiilaa alayhi salatu wassalam na taaɲoolu kono. Allahu akbar. Mantaa beŋo lem. Itolu le jarata a la, wo le ye a tinna Ala ye i tomboŋ. Tomboŋ. Allahu akbar. Ntolu duŋ maŋ jara a la, wo le ye a tinna Ala ye ntolu tardendi. Allahu akbar. N ka n na alihaaloo jiibee, aniŋ n na daajikoo. Naam. N ka a fo, hee, est-ce que niŋ a tara ntolu le be Kiilaa fee, sallallahu alaihi wasallam, haa, tiɲaaroo be siyaa la. Allahu akbar. Ntolu la alihaaloo be ɲaamiŋ, wallahi, a be mane la baake. Allahu akbar. Bari Ala ye wo le loŋ, a ye wo le je. Naam. Wo le ye a tinna a ye ntolu tardendi. Yoo, niŋ i ye a je a ye ɲinnu tambindi, naam, woto mantaa beŋ baa le wo ti. Masha Allah. Yoo, fulanjaŋo, sahaaboolu, itolu le ɲiŋ diinoo futandi ntolu ma. Wo le ye a tinna ka wolu neŋ, i ka diinoo le neŋ. Allahu akbar. Ka wolu tuumi, i ka ɲiŋ diinoo le tuumi. Tuumi. Allah. Because bii musilimoolu be jikiriŋ Alqur'aanoo la. Kitaabu te jee miŋ buuɲaata Alqur'aanoo ti, Allah, musilimoolu fee. So minnu ye wo Alqur'aanoo naati, i ye wolu neŋ, i ye wolu kajafi, i ye wolu dooyaa, i ye i tuumi faniyaa la, aniŋ kaafiriyaa, aniŋ ka murti, aniŋ janfantuyaa, aniŋ janfaa. I ye a loŋ ko a maŋ ke musilimoo la daajikoo ti. Allahu akbar. Bari hani kaafiri duu faŋo maŋ lafi janfaa. Allahu akbar. So niŋ a tara i ye sahaaboolu tuumi wo la, ntolu be jikiriŋ na Alqur'aanoo la ko ate le mu the best kitaab ti. So minnu ye a naati ntolu ye ko wolu le mu wuloolu ti. Allahu akbar. I lafita muŋ fo la wo le mu Ala la ɲiŋ kitaaboo maŋ ke a ti. Allahu akbar. Wo le ye a tinna ka sahaaboolu ka i kuliyaa, naam, aniŋ ka i kanu, diinoo lem. Masha Allah. Ka i koŋ, aniŋ ka i faniyandi, aniŋ ka i jawuyaa, naam, naafikiyaa lem, kaafiriyaa lem. Allahu akbar. So wo le ye a tinna a ka beteyaa, ko i ye a fo ɲaamiŋ, naam, ka Kiilaa alayhi salatu wassalam na sahaaboolu tandi moolu la. I ye a loŋ. Naam. Because ka i kanu doroŋ, liimaaniyaa le wo ti. Allahu akbar. Ka i koŋ, i maŋ lafi i la, naafikiyaa le wo ti. Subhanallah. Yoo, moolu si hakkiloo tu. Naam. Misilimiyaa la karandiroo la. Cheikh, ŋa jaŋ seyiŋ kaŋ. Naam. Ɲinnu le Alqur'aanoo naati ntolu ye. Allah. Fo m be soŋ na moo si loo ka wolu neŋ? Abadan. Walla fo m be soŋ na moolu ka loo ka a fo ko Ala la ɲinnu maŋ ke a ti? Woto i ye miŋ naati ntolu ye, wo fanaŋ maŋ ke a ti. Allah. Wo le mu a kumoo ti. Sika te. Wo le ye a tinna lonnaalu ko minnu ka sahaaboolu neŋ, naam, i be lafiriŋ ka n na kitaaboo le neŋ. I be lafiriŋ ka n na diinoo le neŋ. Naam. Bari niŋ i funtita kenebaa to i ye kitaaboo neŋ doroŋ, musilimoolu be suutee la juuna. Baake. I dendata kooma. Naam. I ye sahaaboolu tuumi. Allahu akbar. I ye moo dantaŋ tomboŋ, i ye wolu ke moo kendoolu ti. Kendoolu ti. I ye toomaalu bee taa, i ye i ke moo fuuriŋolu ti. Allahu akbar. Subhanallah. Wolu le fesementeyaa warata tumandoo waatoo niŋ a sotota, n si a domoŋ domoŋ. Inshallah. Bari m be a dati la miŋ na, wo le mu i bee la baa, i bee la alfa, wo le mu Abubakar ti. I bee kuntonkoo. I bee kuntonkoo. Masha Allah. Ate le mu taalibe keebaa ti Kiilaa alayhi salatu wassalam. Radiyallahu anhu. I ye a loŋ mooroolu bee, annabiyomoolu bee, kiilaariyaamoolu bee, i ye taaliboolu soto minnu ka tara i dendiŋo. I dendiŋo. Kiilaa alayhi salatu wassalam na taaliboolu bee la keebaa mu Abubakar le ti. Allahu akbar. Siddiq. Radiyallahu anhu wa ardah. Kiilaa koolaa sallallahu alayhi wa sallam, ate le fesiyaata moolu bee ti. Masha Allah. Fesemanteyaa doo le wo ti. Noo saboo te jee. Noo saboo maŋ tara jee. Waaliyo te jee. Lonnaalu dammaalu ka bo sahaaboolu, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la jamaanoo. Naam. I bee be sondiŋ ko Kiilaa koolaa ɲiŋ mantoo sallallahu alayhi wa sallam, miŋ fesiyaata moolu bee ti, wo le mu Abubakar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wo le ye a tinna ka Abubakar kanu, diina kanoo lem. Allah. Ka Abubakar koŋ, diina koŋo lem. Allah. Naafikiyaa lem. Niŋ i ye a je n ka ɲiŋ fo, Seexoo, siloolu siyaata, kafoolu siyaata, naam, diinoo siyaata, ko m bee ka londi ɲaamiŋ. Doolu bee ka a fo ko, bari diinoolu siyaata. Bari siloolu siyaata. M bee ka wo fo. M bee ka wo le fo. Diinoo bi naa miŋ be a fo la ntolu ye ko Abubakar mu kaafiroo le ti. La hawla wala quwwata illa billah. Abubakar be dimbaa kono. Abubakar mu jalambatulaa le ti. Subhanallah. Abubakar kabiriŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam beleta, a ye diinoo tu jee le, a ye Qur'aanoo tu jee, a murtita. La ilaha illallah. Wo duŋ wo maŋ koyi. Wallahi. Alifaalu minnu tambita, i tarta nuŋ ka i la dindiŋolu kuluu Abubakar kanoo to. Masha Allah. I tarta nuŋ wo le ɲaama. Ka moolu kuluu, ka i la dindiŋolu dadaa, siniŋ saama i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i be ke la Abubakar faasaalaa le ti. I ye a kanu. Salafoolu, i tarta nuŋ ka wo le ke i niŋ i la dimbaalu. Masha Allah. I niŋ i la dimbaalu. Abubakar la fesemanteyaa, Sheikh, niŋ n ko m be wo saata la, n te a baŋ noo la. Sah. N te a baŋ noo la. Because muŋ ne ye a tinna, hadiisoolu minnu naata jee, a siyaata kolenke. Allahu akbar. Siyaata kolenke. Bari Alqur'aan kuluu bi jee, ntolu bee ŋa a loŋ ko Alqur'aanoo ye moo too fo a maŋ feeyaa walla ka moo la mankutoo naati. Wo mu fesemantiyaa baa le ti. Baake, baake, Sheikh. Kiilaa alayhi salatu wasalam na sahaaboolu bee, moo kiliŋ dammaa too le naata Alqur'aanoo to. Wo le mu Zaid. Zaid, naam. Abubakar aaya jamaa naata ka a la mankutoo fo. Masha Allah. Aaya jamaa. Sheikh, he kaatu m be i kuntu la jaŋ. Ka meŋ fo Alqur'aanoo. Jumaa la diyaamoo mu wo ti? Ala. Subhanallah. A be ko Ala le ka Abubakar la mankutoo fo moolu ye. Wallahi. Ahsan. Masha Allah, wallahi. Ala. Ka moolu hakkiloo murundi kooma. Allahu akbar. Niŋ i taata Alqur'aanoo to, i ko Ala, a ye miŋ na sahaabayaa walla i ka miŋ suhba. Wo le mu taaɲooyaa. Taaɲooyaa ti. A ye miŋ na taaɲooyaa sabatindi kiilaa ye, wo le mu Abubakar. Allahu akbar. إذ يقول لصاحبه. إذ يقول لصاحبه. Tumoo miŋ na a be a fo la a taaɲoo ye ko, لا تحزن, kana sunu. إن الله معنا. Ala be n fee. Allahu akbar. Wo le mu jumaa ti? Abubakar. Abubakar. Allahu akbar. Tafsirilaalu bee sonta, i bee. Moo te jee miŋ waalita de. Ko ɲiŋ Ala ka a seyinkaŋ ka a saata moolu ye ko tumoo miŋ na kiilaa alayhi salatu wasalam be bayimbayiŋ na ka bo Makka ka taa Madina. A niŋ jumaa le taata, a taaɲoo ɲiŋ, wo le mu Abubakar. Allahu akbar. إذ يقول لصاحبه. Woto a ye a sabatindi ko Abubakar mu kiilaa sallallahu alayhi wa sallam taaɲoo le ti. Masha Allah. إن الله معنا. Ala be n fee. Allahu akbar. N ko Ala be n fee jaŋ, ma'iya ɲiŋ, ma'iyatu nusr wa ta'yid. Allahu akbar. Wo le mu Ala azza wa jalla, a be i fee, a be i maakoyi la, a be i tanka la. A be i faasaa la. A be i faasaa. Masha Allah. Abubakar ye ɲiŋ soto. Naam. Tumoo miŋ na a dammaa aniŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Abubakar mu keebaa le ti miŋ ye a loŋ ko moolu bee ye a suutee Makka. Kiilaa duŋ mu fondinkewo miŋ ye a loŋ ko doolu maŋ a suutee, because a la kuwo be funti foloo to. Kiilaa alayhi salatu wassalam selita a la faloo kaŋ walla a la ɲonkomoo kaŋ, a ye Abubakar selendi. Allahu akbar. Abubakar be kooma. I niŋ moolu ka be ka a fo Abubakar ye, jumaa le ɲiŋ fondinkewo ti duŋ? Allahu akbar. I maŋ kiilaa suutee wo tumoo sallallahu alayhi wa sallam. Doolu maŋ a suutee. Allahu akbar. A ka a fo ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka n kandandi. Moolu ka a faham ko, a ka siloo le tanda a la. Allahu akbar. Baynama ate la maqsadu miŋ ti, wo le mu a ka n kandandi ka n bondi filoo kono. Filoo kono. Allahu akbar. Yoo, n lafita miŋ tandi la, Alqur'aanoo ye a seedeyaa ko kiilaa alayhi salatu wassalam na taaɲoo le. Anduŋ Alqur'aanoo a ye a tandi ko Ala subhanahu wa ta'ala be i fee, a be i maakoyi la, a be i tanka la, naam, a be i protect la. Woto niŋ Ala azza wa jalla, a ye meŋ tandi ko kiilaa alayhi salatu wassalam taaɲoo lem, wo ye buuɲaa le deserve. Baake. Horomoo niŋ buuɲaa. I ye wo le kani ntolu bulu. A maŋ ke nendiroo ti. Aduŋ diinoo meŋ ye a loŋ ko nendiroo le, dankaroo le, wo mu muŋ diina siifaa le ti? Wo nte diina le, Cheikh. Wo nte diina ti. Abadan, abadan. Wo le ye a tinna, Cheikh, wallahi, a ka koleyaa baake pour ka diyaamu. A ka koleyaa baawo m be jamaanoo le kono meŋ ye a loŋ ko i ye feŋ wo feŋ fo moolu si a yelemandi. Bari niŋ Gambiyankoolu maŋ soŋ ɲiŋ kumakaŋo la, bataa doroŋ. Allah. Bataa. Because diinoo, a be janjandiŋ ne. Bi maana a siloo fatoolu siyaata bii. Aduŋ kiilaa alayhi salatu wassalam a ye n kibaari ko wo be ke la le. Naam. A ko, فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. Niŋ miŋ baluuta alitolu kono fo jamaanu jaŋ, a be waaliyo je la miŋ ye a loŋ ko a siyaata. Naam. A be wo waaliyolu kono diinoo be keriŋ miŋ ye a loŋ ko Abubakar neŋo, wo mu diinoo le ti. Wo le mu Shia ti. Allahu akbar. Andu i ye n na bundaalu konkoŋ. I be n na ɲiŋ bankoo kaŋ. Cheikh, comme jaŋ niŋ i be a faham la, Shia la diinoo ɲiŋ, a be i la diinoo kono ka sutiyaa Ala la subhana, Abubakar ka bula a la ka a neŋ. Subhanallah. Itolu ye a je ko Ala batoo lem ka Abubakar neŋ. Subhanallah. Bari moo neŋo, muŋ tuma le wo keta Ala batoo? Ala batoo, hani meŋ maŋ ke Abubakar ti. Naam. Nendiroo faŋo muŋ tuma le a keta Ala batoo ti? Allah. Kabiriŋ Ala azza wa jalla a ye n fatandi ka jalaŋ batulaalu neŋ, ali kana i neŋ. Niŋ ali ye i neŋ, i be Ala neŋ na. Subhanallah. Baa itolu laata ɲiŋ na. Ali i tu jee. Naam. Niŋ i maŋ soŋ ali ma, ali ye i kawandi, ali ye i karandi, ali ye i hakkiloo bulandi, ali ye i hakkiloo murundi, i maŋ soŋ, ali kana i neŋ. Niŋ ali ye i neŋ, i be Ala neŋ na. Allahu akbar. Silaŋ kabiriŋ Ala azza wa jalla a ye n fatandi ka kaafiroolu neŋ, miŋ ye a loŋ ko jalaŋ batulaalu lem. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna Abubakar ka neŋ? Subhanallah. Muŋ ne ye a tinna moo koteŋ ka neŋ? Muŋ ne ye a tinna nendiroo keta Ala batoo ti? Abadan, a ti jee. Ajib. Ajib. A keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a jaakaloo warata fil haqiqa. Baake, baake. Aaya jamaa, Suratul Layl. Niŋ i ye aayoolu tara jee, Ala azza wa jalla a ka moo la mankutoo fo. Tafsirilaalu ye a je ko ɲiŋ mankutoo mu Abubakar la mankutoo le ti. Allahu akbar. La mankutoo le. Cheikh, ɲiŋ le fo a je ko Abubakar a be moo foloolu le kono miŋ dunta misilimiyaa kono. Tooɲaa, moo si a fo ko, haa, ka foloo misilimiyaa kono, wo maŋ kummaayaa. Miŋ kummaayaata wo le mu baaroo aniŋ liimaaniyaa aniŋ dankeneyaa. Abubakar duŋ a ye ɲiŋ fuloolu bee le kafu ɲoo. A bee kafu ɲoo, masha Allah. Because moo ti jee ɲiŋ mantoo kono miŋ na liimaaniyaa warata Abubakar. Moo ti jee ɲiŋ mantoo kono miŋ tooɲaayaata Abubakar ti kiilaa koolaa sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Woto ate la saabaŋo moolu la ka taa misilimiyaa kaŋ, a ye moolu fanaŋ saabaŋ liimaaniyaa to, a ye moolu fanaŋ saabaŋ tooɲaayaa to. Tooɲaayaa to, Allahu akbar. Woto ate la moolu saabaŋo diinoo to, a ye a cika le. Baake. A ye a cika le. Moolu si jaŋ faham. Baake. A dankeneyaata. Kiilaa alayhi salatu wassalam faŋo ye a seedeyaa wo la. Allahu akbar. Luŋ doo, kiilaa alayhi salatu wassalam be siiriŋ a niŋ a la taaɲoo. Abubakar ti jee, Umar ti jee. Hadiisoolu ye a naati ɲaa. Beŋo le miŋ ye a loŋ ko Abubakar maŋ tara maabeeriŋ, Umar fanaŋ maŋ tara maabeeriŋ. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, moo doo lem, a be a la niisoo saba kaŋ. A seleta niisoo ɲiŋ kaŋ. I ye a faamu? Kabiriŋ a seleta a kaŋ, niisoo be taama kaŋ, ŋa a miira taamoo ɲiŋ maŋ tariyaa ate fee. A ye niisoo busa. Kiilaa le ka ɲiŋ saata de, sallallahu alaihi wasallam, hadiisoo le miŋ ye a loŋ ko a sahataata. Kiilaa ko, sallallahu alaihi wasallam, kabiriŋ ninsi tiyo ye a la ninsoo busa, puru a ye tere, a ye bori. Naam. Ninsoo ye a kuŋo wulindi. A ye a fele, a ye a jiibee. A ko a ye ko, i maŋ nte daa ɲiŋ kamma. Allahu akbar. Wo le mu ka seleŋ kaŋ. Seleŋ kaŋ. Allahu akbar. Ninsoo le wo fo a ye. Moo kaŋo to, a ye a moyi. Allahu akbar. A ko a ye ko, i ye ntolu daa miŋ kamma ka bankoo sene. So kabiriŋ kiilaa alayhi salatu wassalam ye ɲiŋ fo, moolu ye i daa muta. Kawakuyaata. I ko baqaratun tatakallam, ninsoo ka diyaamu. Naam. Kiilaa ye muŋ ne fo alayhi salatu wassalam? A ko nte be dankeneyaariŋ ko a sotota le. Naam. Abubakar be dankeneyaariŋ ko a sotota le. Umar fanaŋ be dankeneyaariŋ ko a sotota. Allahu akbar. Wolu maŋ maabee wo to. Wolu maŋ maabee. Allahu akbar. Subhanallah. Ɲiŋ kamma ko a be laariŋ ko niŋ wolu ye kumoo moyi, kiilaa ye a saata, i te a soosoo la. I be dankeneyaa la. I be dankeneyaa la. Wo loo dulaa faŋo. Allahu akbar. Cheikh, jaŋ jiibee de. Naam. Moo maŋ maabee kenoo to. I ye a seedeyaa ko niŋ a ye ɲiŋ kumoo moyi, a be dankeneyaa la. Siga te wo to, Cheikh. Wallahi, wo mu liimaaniyaa. Baake, baake, baake. Wo la n na lonnaalu ko, Abubakar la dankeneyaa, aniŋ a la liimaaniyaa, kiilaa alayhi salatu wassalam wo le ye a seedeyaa wo la. Cheikh, meŋ be wo kumoo fanaŋ bambandi la, hani saayiŋ, biriŋ kiilaa sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Laylatul Isra wal Mi'raj. Biriŋ a taata. Ahsant. Biriŋ a naata, a ye dantee Makkankoolu ye, sikata i maŋ laa. Ahsant. I ye a je ko meŋ ka faasaa kuwo bee to. Ahsant. Bii a be a fanendi la le. Ahsant. I taata a nooma, sallallahu alayhi wasallam. Biriŋ i ye dantee, a ko i ye naata ate le a fo. Wo to tooɲaa le, maŋ soto. Allahu akbar. Wo tuma a maŋ a moyi kiilaa la foloo, sallallahu alayhi wasallam. Wallahi. A jiibee, wo le ye a tinna i ka a ko As-Siddiq. Allahu akbar. As-Siddiq mu mankutoo le ti miŋ ye a loŋ ko i buka a dii moo la, naam, feŋ miŋ na liimaaniyaa kamalta. Allahu akbar. A la dankeneyaa kamalta. Kiilaa alayhi salatu wassalam, wo le wo tayituloo dii Abubakar. Allahu akbar. Aduŋ ɲiŋ ne ye a tinna, i ye miŋ fo teŋ, naam, wo le ye a tinna ɲiŋ tayituloo dii a la. Wallahi, siga te. Because kiilaa alayhi salatu wassalam na wo taamoo, a ye moo jamaa faŋo murundi kooma. Doolu dankeneyaata, i sonta. Naam. Kabiriŋ a naata, a ye ɲiŋ saata, doolu i balanta. Doolu muruta i koo la. Subhanallah. Because i ye a je ko hakkiloo te muŋ soto la. Allahu akbar. Because Baytul Maqdis aniŋ Makka, karolu le. Yoo, ite wulita somandaa juunoo. I ko, kunuŋ suutoo n taata Baytul Maqdis, n naata muru, wo suuto kiliŋo kaŋ. I maŋ daŋ wo dammaa. Bari i maŋ daŋ wo to, i taata fo sab'a samawat. Subhanallah. I ko i niŋ Maarii ye ɲoo je. A ye feŋ dii i la. Naam. I naata muru wo suuto kiliŋo. Doolu maŋ a taa noo, doolu la hakkiloo maŋ a taa noo. I balanta. Allahu akbar. I muruta kooma, i maŋ naa kiilaa tooɲaandi. Sallallahu alayhi wasallam. Saayiŋ i ye ɲiŋ muta chance ko niŋ a taaɲoo ye a moyi a be bo la a to ko moolu bota a to ɲaameŋ. Wallahi. Siga te. I taata i ye a fo a ye ko i ko i la taaɲoo bii a ye kuma fo ko i ye a saata ɲaameŋ. A ye muŋ ne fo? Ko ɲiŋ suuto kiliŋo, a taata Baytul Maqdis a naata. A ko i ko ate le ye a fo? Ka haa, ate le ye a fo. Naam. A ko niŋ a ye a tara ate le ye a fo, a tooɲaayaata. Allahu akbar. Wo tuma a maŋ a moyi kiilaa la foloo, sallallahu alayhi wasallam. I ko a ye ko suuto kiliŋ, i la moyi baŋ suuto kiliŋ wo lem de. A ko i ko niŋ a ye a fo, a tooɲaata. Allahu akbar. A ko i ko bari ŋa a tooɲaandi kuu to miŋ ye a loŋ ko ate le warata ɲiŋ ti. I ko a ye muŋ ne wo ti? A ko ŋa a tooɲaandi ko kibaaroo ka bo a ye saŋo santo ka naa. Allahu akbar. Ko Abubakar Siddiq. Allahu akbar. Kiilaa alayhi salatu wassalam, a seleta Uhud, bere konkoo kaŋ. Naam. Uhud jarajarata, jiijaata. Naam. Kiilaa alayhi salatu wassalam ko a ye ko, uthbut ya Uhud. Uhud, i si sabati. Allahu akbar. Ma alayka illa nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Allahu akbar. Aw kama qala sallallahu alayhi wasallam. A ko feŋ maŋ tara looriŋ i kaŋ niŋ a maŋ ke annabiyomoo ti, wo le mu ate ti. Naam. Aniŋ as-Siddiq, wo le mu Abubakar ti. Aniŋ seede fure fula. Allahu akbar. Wo le mu Umar aniŋ Usman. Allahu akbar. So ɲiŋ ye miŋ tandi, wo le mu tooɲaa tooɲaa Abubakar radiyallahu anhu, a ye maqaama baa le soto Ala ye azza wa jal. Niŋ a si feŋ, i si a fo ko waliyoolu la keebaa mu ate le ti. Ate le ti, wallahi. Baawo a ye martaba soto, a ye dinkee palaasoo soto Ala ye azza wa jalla. Naam. Kiilaa koolaa sallallahu alayhi wa sallam, ɲiŋ manto moo te a soto la. N ka alifaa minnu bee moyi, kiliŋ te jee miŋ ye Abubakar la ŋoriŋo sii. Allahu akbar. Wallahi alladhi la ilaha ghayruhu. Allahu akbar. Because n na diinoo le ye a tandi wo ɲaama, n na Alqur'aanoo le ye a tandi wo ɲaama. Naam. N na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ate le ye a tandi wo ɲaama. Allah, Allah. N be Gambiyankoolu daani la sakantuma mansa kundaa, i ye bundaa soroŋ. I ka bundaa miŋ fo ko diinoolu bee ye right soto ka taama ɲiŋ bankoo kaŋ. N maŋ feŋ je miŋ ye tiɲaaroo saabu ka tambi ɲiŋ kumakaŋo la. Allah, Allah. Yoo, anduŋ a ka fitinoo fanaŋ naati. Bii, n be miŋ kono saayiŋ teŋ, sunniyolu be Gambia, alhamdulillahi rabbil alamin. Yoo, i ye naa Shiyaalu fanaŋ kafu i kono. Shiyaalu aniŋ sunniyolu, wolu nene maŋ beŋ. Abadan, abadan. I ye dinkiraalu jiibe miŋ ye a loŋ ko dinkiraa koteŋolu lem, banku koteŋolu lem. Shiyaalu niŋ sunniyolu be jee ɲaadii le? Wo ka fitinoo le mala. Baake. A ka fitinoo le naati bankoo kaŋ. Because a maŋ ke ko nte, m maŋ a loŋ n be a fo la ɲaadii. N be madhabu ahlu sunna, ahlu sunna la siloo, nte be lafiriŋ wo la. Wo le ye a tinna n ka i faasaa be. Bari ahlu sunna, alhamdulillahi rabbil alamin, i maŋ ke fitina moo ti. Ahlu sunna, i ka balafaa le soto joŋolu ye. A jiibe Shiya be ɲaamiŋ teŋ, ahlu sunna ka balafaa soto Shiya ye. Ɲiŋ kamma ko a ye a funtindi, a be Shiya miŋ kono, a be Abubakar neŋ na, a be Aisha neŋ na, a be Umar neŋ na. A ka balafaa a ye pour ka a diyaamundi ka a naati. Ka a bondi naŋ, wallah. Bari Shiyaalu, aks. Itolu ka a je ko ɲiŋ mu sunna moo le ti, niŋ ŋa ɲiŋ toora rek, baraajoo be n na jee. Allahu akbar. Subhanallah. Niŋ ŋa ɲiŋ toora, baraajoo le be n na jee. Subhanallah. Niŋ ŋa ɲiŋ na buŋo jani, baraajoo le be n na jee. Niŋ ŋa ɲiŋ faa, baraajoo le be n na jee. Allah. Donc ŋa a toora doroŋ. Doo le kiboo fo n ye, Shi'i lem, a naata Makka hijoo la. A naata Madina, i ye a loŋ niŋ i naata hijoo la, i ka futa Madina. Madina, ziyaara. Doolu ka, i ka jii Madina le foloo, janniŋ i ka taa Makka. Naam. Jalamutu a ye wo le ke. Ɲiŋ kaboolu miŋ ye a loŋ ko i ka karabanjiyoo ke jee. Ko jee i dalita aada kiliŋ na, ŋa karabanjiyoo soto ŋa a maa, wo koolaa ŋa a dii i la i ye a maa. Masha Allah. I si a je minnu be daa la i ka a fo ko faddal, faddal. A taa, a taa, i ye i faŋ seerandi. Masha Allah. Ate ye jalamutoo le ke kaboo kono. Allahu akbar. A ka a dii sunniyolu la. Allahu akbar. Subhanallah. Pour ka a maa i baloo la. Ate ka kontaanoo le, because muŋ na a ye sunniyoo toora. A ye i toora le. Allahu akbar. So niŋ ite ye wolu bee taa, i ye i ke buŋ kiliŋ walla koridaa kiliŋ walla banku kiliŋ, ite ka i la bankoo le mala. Baake, baake. Wo le ye a tinna nte be mansa kundaa daani la, i ye jee jiibe baa. Mararilaalu ye jee jiibe. I ye bundaa soroŋ. I kana ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i be bundaa bee le yele la diinoo ye. A maŋ correct. A maŋ correct. Allah. Because diinoolu nene maŋ beŋ. Abadan. Tooɲaa, ka wo faasaa, wo mu waajiboo le ti ntolu bee kaŋ. Baake. A waajibiyaata moolu bee kaŋ i ye tooɲaa faasaa. Ntolu bee ŋa a loŋ ko ɲiŋ kuwolu be siyaariŋ ɲaamiŋ, i bee te tara noo la tooɲaa kaŋ. Abadan. Kiliŋ doroŋ ne be tara noo la tooɲaa kaŋ. Ali ŋa a kata ŋa wo tooɲaa suutee, ŋa a faasaa. Wallahi, Sheikh. Ka wo tooɲaa faasaa, i ka Ala le faasaa, subhanahu wa ta'ala. Wallah. I la kumoo be i bulu, niŋ a tara i si feŋ soto, i ye a taaliq, janniŋ ka muru la, inshallah. Inshallah. Sheikh, ka i tentu baake i la koyindiri ɲimmaa ye meŋ ke teŋ. Naam. Wo janniŋ n be feŋ fo la doroŋ, ka baadiŋolu hakkiloo bulandi, inshallah. Sheikh be live la GRTS, a te mee la doroŋ, inshallah, i be namba safee la screenoo bala, niŋ meŋ lafita ka kumandiroo ke. Ka bundaa ɲininkaa sako ko meŋ be dendiŋ bundaa ɲiŋ na. Namba wo le mu 501 7549, 501 7549. Sheikh be GRTS live le teŋ, inshallah. Janniŋ moolu bi naa, Sheikh, ka i la kumoo ɲiŋ ka domandiŋ ɲaŋ baasi jee. Sheikh, haqiqatan naata nuŋ ko diina koyindoo nte nuŋ. Aniŋ ka bookari la fisamantiyaa yitandi. Teŋ bii moo te nuŋ ɲiŋ kumakaŋolu sayiŋ kaŋ na, ɲolu ka meŋ fo Abubakar ma radiyallahu anhu wa arda. Bari a jarita fanaŋ kuwo be ɲaameŋ ka a koyindi moolu ma ko ɲiŋ ka meŋ fo Abubakar ma. Sheikh, kunuŋ na bankoo ko i ye meŋ fo, a be looriŋ meŋ kaŋ, wo le mu Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam kanoo ti. Sallallahu alayhi wa sallam. Aniŋ a la sahaabalu kanoo ti. Na diinoo be looriŋ wo le kaŋ, anduŋ alifaalu be looriŋ wo le kaŋ, yammoolu fanalu kuluu ɲiŋ ne kaŋ. Tayyib, saayiŋ niŋ moolu naata naa, melu ye a loŋ ko wolu niŋ ɲiŋ nendiroo lelu naata, ka a je ko itolu be Ala batu la ɲiŋ ne subhanahu wa ta'ala. A tara ko mennu tara bankoo kaŋ, wolu maŋ tara looriŋ wo kaŋ, Sheikh. Niŋ i ye wo siloo bula, wo le hani bii maarii ye fitinoo le bundaa yelendi i la bankoo kaŋ. I jiibee, i ye a tara ɲinnu ye Abubakar kanu. Because n na alifaalu jiibee. Naam. Abubakar, toomaalu siyaata i kono baake. Baake, baake, Sheikh. Abubakar aniŋ Lamin. N ŋa a miira n na koridaa. Baake. Koridaa ti jee miŋ ye a loŋ ko a foota. Ite moo dara jee, wo maŋ feeyaa, wo maŋ feeyaa. Yoo, Sheikh, niŋ a be wo ɲaama, niŋ i ye moolu naati, mennu ye a loŋ ko ɲiŋ la kanu moolu, wolu keta wolu tiɲaalaalu ti, keta kajafilaalu ti. I ko i kana maa ɲoo la, a be koleyaa la baake. I ko moo kana moo maa, a be koleyaa la baake. N maŋ jiki misilimoo be soŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, i tuloo i ka a yele, ka i lamoyi Abubakar neŋo la. I ka i tuloo yele, ka i lamoyi Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam sahaabalu neŋo la, meŋ be ko Omar ɲolu. Mennu keta sababoo ti ka diinoo funandi ite maarii ma. Mennu keta sababoo ti ka a je ko ite be ɲiŋ, yoo, moo naata. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. GRTS? Haa, bisimilla. N lafita n niŋ imaamoo le ɲoo kontoŋ. Bisimilla. Aniŋ n kende ke kari. N niŋ imaamoo ɲoo kontoŋ aniŋ ustaazoo ɲiŋ. Bisimilla. N lafita n niŋ i ye diyaamu sanke, inshallah. I be moyi kaŋ, inshallah. Bisimilla. Ok. So, ɲiŋ bi jee, n lafita le doroŋ ka i la kumoo ɲiŋ. A ye n kontaani baake. Alhamdulillah. Baake domandiŋ teŋ ne. Alhamdulillah. Abubakar la mankutoo. N ka a moyi n na lonnaa baa, muŋ mu sehoo ti, Sheikh Ustaz Bunje. Masha Allah. Ala mu neema niŋ kamari ke a ye. Rahimahullah rahmatan wasi'a. A ye kumoo miŋ fo Abubakar la kuwo to, a be waatoo miŋ a be kumandiroo la. Waatoo miŋ Kiilaa taata, sallallahu alayhi wa sallam, a taata santo seloo ɲiŋ na. A ye miŋ fo jee, wala Abubakar Sidiki la kuwo to, n hakkiloo bulata wo kumoo le la. Allahu akbar. A ko, a futata dulaa doo to, a kiileeta jee baake. Rasul kiileeta jee baake, sallallahu alayhi wa sallam. Naam. A taata Kiilaa mulunjaŋ doo le je, Abubakar mulunjaŋ doo le je. Fo a ko Abubakar ye, Abubakar, fo i lafita n saawa n na makaamoo to baŋ? Allahu akbar. Bari wo ko hani nte maŋ ke Abubakar ti, Mansa Tallaa ye nte naati le puru ŋa i kiile fata, janniŋ i be futa la i taa dulaa la. Allahu akbar. A munta comme Abubakar, duniyaa kaŋ, duniyaa kono, Abubakar ɲoo maŋ soto Kiilaa koolaa, sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Abubakar be daamiŋ, a be loo dulaa daamiŋ, moo buka a la makaamoo soto, moo maŋ a soto, anduŋ moo buka a soto fanaŋ. Abadan, wallah. Sewo Ustaz Imam, a la kumoo ɲiŋ, a la bambaŋo kamma, mansakundaa ɲanta kuu juubee la ɲiŋ to baake. Kaatu moo hadamadiŋolu maŋ kaaɲaŋ jusoo to. Doolu bi jee i la iimaanoo be jiiriŋ, bari doolu bi jee i la iimaanoo be seleriŋ baake. Allahu akbar. Moo wo moo ye ɲiŋ kuma siifaa moyi ka ɲiŋ kuma nooriŋo fo Abubakar ye, niŋ i maŋ i jusoo ɲafu, i si kuu ke i maŋ ɲaŋ na miŋ ke la. Allahu akbar. Anduŋ wo ka fitinoo le wuluu. Mansakundaa ɲanta wo juubee la, i ko janniŋ i be keloo fata la, i ye diyaamoo, i ye mankaŋo, i ye talaa, i ye moolu talaa. Nte lafita wo le fo la doroŋ ka a bambandi. Mansakundaa bulu i ye juubee baake baake naŋ. Kaatu ɲiŋ nene maŋ soto Gambiya bankoo kaŋ jaŋ. Biriŋ nte wuluuta niŋ saayiŋ teema. Allahu akbar. Niŋ n na dindiŋyaa, 1965 n wuluuta. Allahu akbar. Masha Allah. Bari biriŋ ŋa n faŋo loŋ niŋ bii teema, n nene maŋ ɲiŋ diina siifaa moyi Gambiya kono. Allahu akbar. Ka i la keebaalu, ka i la sarkule keebaalu, i taata karaŋ Gamisara. I bota jee, i karanta jee, i ka kitaaboo yele, i ka nene maŋ a moyi, nene maŋ, n ka a too ɲiŋ ne moyi duniyaa kono. A te jee, a te jee, wallahi. Bari diina siifaa nene maŋ siita. A te jee, i maŋ a loŋ, i maŋ a loŋ, wallahi. Inshallah, bari ŋa Ala daani doroŋ, Alamaa Ala ye ɲiŋ kuwo a kuntu. Allahumma amin, amin. Ka a bondi ɲiŋ bankoo kaŋ, ka bankoo simiyandi. Allahumma amin, amin. N na lonnaa baalu minnu be ɲaato, comme ustaasoo ɲinnu minnu be siiriŋ teŋ. Ka taa Imam Fati ɲolu, Imam Nduuru ɲolu. N be duwaa la Alamaa Ala ye i soo siimaayaa baa aniŋ jaata kendeyaa la. Amin, amin, amin. N be duwaa la Ala maa niŋ siimaayaa la, Ala maa niŋ tanka la. Allahumma amin. Seetaanoo niŋ seetaani munuɲoo bee la. Amin, amin. Hadama seetaanoo, jinna seetaanoo, Ala maa n tankali bee la. Allahumma amin, amin. N be ɲiŋ Ala daani la, ɲiŋ keebaa betoolu, ɲiŋ imam betoolu, ɲiŋ lonnaa betoolu. Allahumma amin. Wallahi, n be Ala daani la, Alamaa Ala ye i la duwaa jaabi ɲiŋ bankoo kaŋ. Allahumma amin, amin. I be duwaa feŋ feŋ duwaa la ɲiŋ bankoo kaŋ, n be duwaa la n fanaŋ, Alamaa Ala ye duwaa jaabi. Allahumma amin, amin. N be imaamoo kontoŋ baake, ali hakkoo boyindi, diyaamoo koleyaata. A baraka, a baraka, a beteyaata, a baraka. Nte maŋ ke lonnaa ti, bari Ala ye lamoyiroo doroŋ. Alhamdulillah, alhamdulillah. Masha Allah, n be ali kontoŋ na, n be ali jayi la baake. A baraka, a baraka, a baraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh. Naam, Sheikh. Ye n faamaa la bankee ɲimaalu maa ye meŋ ke, inshallah. Alamaa Ala ye a la duwaa jaabi. Allahumma amin, amin, amin. Namba ɲiŋ ye a faliŋ ne. Inshallah. Saayiŋ muŋ be screen o to, i si wo taa. Inshallah. Wo le mu 208 2000. 208 2000, inshallah. Doo naata line o to, inshallah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ŋa i joo, bisimilla. Alhamdulillah. Bisimilla, a be moyi kaŋ, inshallah. Allahumma amin, amin, amin. Bisimilla. A baraka. Aywa, Sheikho be moyi kaŋ, inshallah. He, kaatu i ye kawoŋ cika domandiŋ. Wo le mu, n ka a fo miŋ na, a ka miŋ fo miŋ na, i kummaayaata baa, baa, baa. Sallallahu alaihi wasallam. Sifa ka fondi moolu ma, a beteyaata baa. Parce que bankoo be ɲaamiŋ, saayiŋ diinoo ye siifaa, siifaa. So, wo bee koolaa, ɲiŋ siifaa ka a koyindi moolu ma, a beteyaata baake. Walla diinoo fanaŋ seŋ ma. Walla niŋ i maŋ a loŋ fanaŋ, i si a loŋ ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne. Masiiboo kontoŋ na bari. A baraka, a baraka. A baraka, Alamaa Ala ye i joo kayiroo la, a baraka. Sheikh, n be i tentu la ka i jayi. Ka domandiŋ laa alifaa ɲiŋ na kumakaŋo to miŋ keta Abubakar la fesemanteyaa ti. Naam. Luŋ doo le, Abubakar aniŋ Umar, wo le joteeta. Jaŋ fanaŋ janniŋ n be tambi la, hadamadiŋolu le. I maŋ ke malaayikoolu ti. Naam. I se boyi noo le. Bari tooɲaa tooɲaa, itolu boyita ɲaa wo ɲaa, ntolu te itolu sii la kendeyaa to aniŋ fesemanteyaa. Abadan, wallah. Niŋ itolu boyita, ntolu la boyoo le saŋarata. Wallahi, sika te wo la. Yoo, Umar aniŋ Abubakar i joteeta. Naam. Bari a ye a tara Abubakar le boyita. A ye Umar kamfandi. A bulata Umar nooma pour Umar ye yamfa a ye. Naam. Umar jusoo be kandiriŋ, a maŋ a danku. Naam. A futata a la koridaa to, a ye bundaa soroŋ. Abubakar yamfoo daani ɲaa wo ɲaa, a maŋ a danku. Naam. Abubakar taata wo le ɲaama, a muruta Kiilaa sallallahu alaihi wasallam na siidulaa to. Naam. a ye kiilaa bayindi wo to. Kiilaa ye a hayinaŋ doroŋ, sallallahu alayhi wa sallam, a ko siiɲoolu ye ko, ali la moo kana la de, a niŋ moo le joteeta de. Abubakar futata, a siita. A ko kiilaa ye ko, sallallahu alayhi wa sallam, kabiriŋ a ye i kontoŋ, a ko a ye feŋ ne dunta n niŋ Umar teema. Bari ŋa a yanfoo daani Umar bulu, Umar maŋ danku. Allahu akbar. Kafoo ye a je kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ɲaadaa yelemata. Allahu akbar. A kampaata. Sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. A ko Abubakar ye ko sii, niŋ a maŋ yanfa, Ala si yanfa i ye. Allahu akbar. Allahu akbar. Jaŋ jiibee, Cheikh. Umar siita, a la kamfaa jiita, a nimisata. Muŋ ne ye a tinna m baadiŋo ye yanfoo daani. Allahu akbar. M maŋ yanfa a ye. I ye a je. Ɲiŋ bee ke la kendeyaa yitandi, Cheikh. Wallahi. A buka mee, niŋ i ko niŋ ali ye ɲoo kanu Ala kamma, niŋ liimaaniyaa bi jee rek. Wallahi. Ali si waali noo le, bari ali te fitina la. Ali si muru ɲoo kaŋ. Ali si muru ɲoo kaŋ. Masha Allah. A ye Abubakar bayindi a yaa, pour ka a tandi a la ko yanfa te. Naam. I ko a ye Abubakar ti jaŋ, a maŋ futa jaŋ. A ye a loŋ ko niŋ a maŋ tara jaŋ, a be kiilaa sallallahu alayhi wa sallam siidulaa to. A ye jee bayindi. Naam. Miŋ ye hadiisoo fiila, a ko kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye Umar hayinaŋ ka naa, a ka munta ko i ka a pompe kamfaa la. Allahu akbar. Subhanallah. Umar be sutiyaa la, a be naa. Abubakar ye a koroosi ko kiilaa alayhi salatu wassalam, a la kamfaa warata le. Allahu akbar. Anduŋ a si ke noo a maŋ moyi. A jiita wo le ɲaama, a ɲoyita duuma ko kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam ko, nte le boyita a kaŋ. A maŋ ke ko ate le boyita de. Nte le mistake ta. Allahu akbar. Kiilaa buka a danku. A ka a fo a ye sii, niŋ a maŋ yanfa, Ala si yanfa i ye. Allahu akbar. Subhanallah. Allahu akbar. Muŋ ne ye Abubakar futandi ɲiŋ maqaama to? Wallahi. A ye moo tooɲee. Wo ko a te yanfa la. Kiilaa ko niŋ a maŋ yanfa, Ala si yanfa. Subhanallah. Allahu akbar. So muŋ na ne wo ka neŋ? Muŋ ne ye a tinna moolu be ke la ɲiŋ ye diinoo ti ko Abubakar neŋ? Subhanallah. Ka a je ko ka a neŋ, a ka i sutiyandi Ala la. Ka a je ka a neŋ, wo mu baraajoo le ti. Allahu akbar. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ustaz. Bismillah. Alhamdulillah, m be ali kontoŋ na baake. Yoo, m be joo la, bismillah. Programme o diyaata baake. Alhamdulillah. Waaw, m be duwaa la Ala ye ɲiŋ programme o ke ɲaa doo. Allahumma amin, amin. Maatul fanaŋ be la ɲaa doo. Allahumma amin, amin. Ali dookuwo kendoo miŋ na, Ala maa Ala ye ɲaa alfaaso. Allahumma amin. Kiilaa horomoo. Sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, m be a kontoŋ na baa baake. A be moyi kaŋ, bismillah. A be looriŋ, a be diinoo faasaa kaŋ, Ala maa Ala ye a faasaa, kiilaa horomoo. Allahumma amin. Ala maa Ala ye a kanda, Ala maa Ala ye a kanda, kiilaa horomoo. Sallallahu alaihi wasallam, amin. M be duwaa la Ustaz ye baake, Ala maa Ala ye a siimaayaa. A baraka, a baraka, amin. Ala maa Ala ye a siimaayaa, Ala maa Ala ye a siimaayaa, kiilaa horomoo. Sallallahu alaihi wasallam. Ala baraka baake, programme o diyaa. A baraka, a baraka. A maŋ ni joo la kayiroo la, a baraka baake. A baraka. A baraka baake. Cheikh, i ye a je le. Naam. Abubakar futata, Umar futata. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam kamfaa ka lafaa. A ye muŋ ne fo? A ko, "Inna Allaha ba'athani bil haqq." Allahu akbar. Moolu bee be lamoyi la. A ko Ala ye n kii tooɲaa kaŋ. Tooɲaa dii n na. Kabiriŋ n futata ali ma, ali bee ko i ye wuluu, i maŋ tooɲaa fo. Fo Abubakar. Allahu akbar. Miŋ ka a tandi ko Abubakar be moo foloolu le kono minnu ye kiilaa faasaa. Wallahi, wallahi. Sallallahu alaihi wasallam. A ye n tooɲaayandi. A naata n faasaa a la naafuloo to. A naata n faasaa a la dimbaalu to. Allahu akbar. A ye kiilaa futundi. A ye naafuloo fanaŋ dii a la. Wallahi. A ye muŋ ne laa jee? A ko, "Fa hal antum tariku li ashabi?" Allahu akbar. Fo ali be n na taaɲoolu tu la jee baŋ, ali kana i toora, wo le mu a kotoo ti. Miŋ ye hadiisoo fiila, a ko kabiriŋ ka bo wo luŋo la, moo nene maŋ Abubakar toora. Allahu akbar. I ka jooyaa. Allahu akbar. So, niŋ miŋ na maqaamoo futata teŋ, tooɲaa tooɲaa ka n jaakali baake. Wallahi. Moo ye ɲiŋ ke diinoo ti ko wo neŋ. Miŋ jaakaloo warata, wo le musilimoo ti miŋ ye a loŋ ko a sonta fanaŋ wo ka neŋ a la bankoo kaŋ. Subhanallah. Koleyaata. A sonta wo ka neŋ a la koridaa kaŋ. A A sonta wo ka neŋ ate la dinkiraa to miŋ ye a loŋ ko ate la mararoo be jee. A kawakuyaata. Fil haqiqa, ɲaŋ na ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Nte sonna. Hey, kadu Cheikh. Don, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah, n baadiŋ. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hey, kadu tele kaŋo tala ŋa ɲoo moyi. Ok. Naam? Ya, tes, loole ko kam, ko haa. Haa, bismillah, i be wo le to, haa. Bismillah. Ɲininkaaroo le be n bolo. Naam? Ko ɲininkaaroo le be n bolo, lafita ɲininkaa. Bismillah. Ok. Comme, like, Jamfa tele la, waranto i ye a kaŋo tala. I ye mobayiloo lamoyi, hani i maŋ tele lamoyi. Mobayiloo i be wo lamoyi la ŋa ɲoo moyi. A ka munta ko taata le. A taata le. Bismillah, Cheikh. Ka ɲoo hakkiloo bula, niŋ meŋ be kumandiroo ke la, i ye a kata i jamfa tele la, wo ye a kaŋo tala, aniŋ i ka mobayiloo lamoyi. Niŋ i ko i be tele lamoyi la, a be koleyaa pour ŋa ɲoo moyi noo. Naam. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Bismillah. N lafita duŋ na programme le to. Naam. Afa, bismillah. N ko n lafita duŋ na programme to. Bismillah. Bismillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Ali wulaara, Ustaz, ali be ɲaadii? N be jaŋ doroŋ, alhamdulillah. Ali la programme ɲiiɲaata, a beteyaata. Alhamdulillah. N ka sewo baake ka ali la programme jiibee ka a lamoyi. Alhamdulillah. A ka m maakoyi baake n na diinoo to, a ka m maakoyi baake adaamayaa fanaŋ to. Alhamdulillah. Woto Alamaa Ala ye ali joo, Alamaa Ala ye ali siimayaa. Amin, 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 amin. Alamaa Ala ye ali joo, Ala kana ali kata, Ala kana ali kata to kafu. Amin, amin, amin. Imaam be wo sila ɲiŋ meŋ na teŋ, Alamaa Allahu taala si a sooneeyaa. Allahumma amin, amin. Ala le mu faasaaroo noo la ti, Alamaa Ala ye m faasaa. Allahumma amin, amin. Alamaa Ala ye n na diinoo londi siloo kaŋ meŋ ye a loŋ ko a si ke m bee ɲaaboo taa ti. Allahumma amin, amin. Ala kana m badali, Ala kana n diŋolu badali. Amin, amin, amin. Kiilaa niŋ kiidaayamoolu horomoo to. Sallallahu alaihi wasallam, amin. Waati wo waati i be wo sii la, i be wo sii la mimbaroo to, wo sii la daa wo daa ɲiŋ diinoo la kuwo kamma la. Alamaa Ala si i faasaa, Alamaa Ala ye i nii maakoyi. Amin, amin, amin. Alamaa Ala ye i nii londi sila kendoo kaŋ. Amin, amin. Ala kana i kori. Amin, amin. Ala kana i kori, Ala kana i sondomoo badali kiilaa wo. Amin, sallallahu alaihi wasallam. I be kuma kende fo meŋ na, misilime kendoolu be i lamoyi kaŋ na, Alamaa Ala ye i faasaa. Allahumma amin, amin. Wallahi i be looriŋ diinoo ye, Alamaa Ala ye i faasaa. Amin, amin, amin. Kayiŋ diinoo meŋ fota ɲiŋ mu wo neŋ diinoo, nendiri doolu be m bulu bankoo kaŋ jaŋ, m maŋ kuu noo wo la. Niŋ nendirilaa doo fanaŋ naata kafoo la, wo le mu turutumbuŋo ti. Kinoo te baayi la. Woto Alamaa Mansakundaa kela la kumoo moyi la. Allahumma amin, amin. Ka ke n faasaalaa ti, ka m maakoyi. Amin. Ka naa diina samba ɲiŋ na bankoo kaŋ meŋ be n na diinoo toora la m buloo kono. Allahumma amin, amin. Ka n niŋ diŋolu kasaara, Alamaa Ala ye m bee kiisoo ma kiilaa horomoo. Amin, amin, amin. Ali baadiŋ Malam Bintu Jaŋ, ali la taaliboo. Amin. Kamma la, abaraka baake. Abaraka, abaraka. N na time siisa be foloo to fo repeat, n ka a bee lamoyi. Bari n ka a kati ɲoo ɲiŋ buka duŋ noo. Abaraka, abaraka. Bii wo Ala ye n deemaa la n dunta. Alhamdulillah, abaraka. Ustaz Kebo, ŋa i kontoŋ baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Abaraka, abaraka. I niŋ dookuu ɲoolu meŋ bee be dookuu wo la. Abaraka. Wala ka yalla, ali be a kata kaŋ baake, ali be a kata kaŋ baake. Abaraka. Niŋ i ye a je Gambia maŋ saara, ntolu le mu de. Ali ye loo de, moo la kuu kana ali bondi ali la sila kendoo kaŋ. Inshallah. Ali ye loo de, ali be m maakoyi kaŋ ne. Inshallah. Ali be m maakoyi kaŋ suutoo niŋ tiloo, moo ye wo fo a ye, moo maŋ wo fo ali ye. Ali be m maakoyi kaŋ ne. Alhamdulillah, abaraka. Kumoo. Abaraka, abaraka. Na abaraka, Alamaa Ala ye i niijoo kayirandi. Cheikh fele ye a yitandi ko waatoo banta. Miniti 4 ne tuta jee, ŋa a jiike. Bundaa la kummaayaata baake, bituŋ waatoo fele a ye m muta, inshallah. Tooɲaa ka kacaa Abubakar la walla ka kacaa kiilaa sallallahu alaihi wasallam sahaaboolu la. Naam. Tooɲaa, tooɲaa, a ka sondomoolu feyandi. Baake, baake. Yeah, because i ye dookuwo ke Ala ye azza wa jalla. Baake, baake. Bari n be miŋ daani la doroŋ, moo wo moo be lafiriŋ sunnoo la, naam, ite kana nendiri ke. Kana moo neŋ. Naam. Nendiroo maŋ ke ntolu la diinoo ti. Moolu si tara i neŋ na, ka naa murundi. Moo si tara i la alifaa neŋ na, ka naa murundi. Naam. Ite be miŋ ke la doroŋ, sila ɲiŋ maata. Siloo miŋ ye a loŋ ko i si a maarii saba noo, i ye a naati a ye kandoo je. Cheikh Haykatu, a ka i la wo alifaa meŋ neŋ, wo ɲontaata a bulu. Alhamdulillah. A la alifaa kundaa to. Alhamdulillah. Saayiŋ ite be jumaalu neŋ noo la, ka a je ko m be n na juloo joo la a to. Alhamdulillah. A te jee. Alhamdulillah. Wo to i ye meŋ fo doroŋ, ka i sabari le. Ka i sabari. Haa. Kiilalu kuwo dunoo dii Ala subhanahu. A banta. Haa. Ite ye balafaa soto. Wallahi, moo jelu le be jee meŋ ye a loŋ ko i ye nendiroolu ke noo. Naam. Bii i ka naa ka a fo ko yamfa. Allah. Ŋa moolu loŋ, a ka n na karamoo doolu call ka a fo n tarta nuŋ ka i neŋ. Allahu akbar. Bari i lafita i ye yamfa n ɲe Ala kamma. Allahu akbar. So ntolu be solariŋ wo la, minnu be nendiroo la, minnu be kuu la. Siyaa la ɲiŋ kuwolu bee, ntolu be lafiriŋ wolu ye ɲiŋ luwolu landi. I ye naa m bee ŋa soŋ ko ɲiŋ ne mu diinoo ti meŋ ye a loŋ ko a tooɲaa. Baake, baake. M be duwaa la bankoo ɲaatonko ye, Alamaa Ala ye a faasaa. Amiin. M be duwaa la mansa kundaa ye, Alamaa Ala ye i sumantaa beŋo la. Allahumma amiin. M be duwaa la Gambia diŋolu bee ma, amiin, ŋa sabatilaalu bee. Amiin. Alamaa Ala ye n niŋ i bee sumantaa beŋo la, Allahumma amiin, duniyaa ka taa yawmal qiyaama. Amiin, amiin. Ɲiŋ ne mu domandiŋo ti, Alamaa Ala ye n niŋ ali sumantaa beŋo la. Amiin. Abaraka Cheikh. M be saroo dii la baadiŋolu la fo lookuŋ naalaa, inshallah. Alamaa Ala ye n niŋ ali sumantaa beŋo la duniyaa niŋ laakira. هذا والله تعالى أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد. سبحانك اللهم. إن كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير، ترى ما زلت تذكرها.